Tuhia i runga, tuhia i raro. Ka rongo te pō, ka rongo te ao i te kōrero i te wānanga. Pūtakataka puāwhiowhio te marama hunuku te marama ahurangi, ka whakairirangi ngā pūtake ka tū i a tātou te here tangata, he tū kē, he tā kē, he āpiti nuku, he āpiti rangi, he maimai aroha ki a koutou, haere mai, haere mai, haere mai. Haere mai rā i roto i ngā kupu kōrero waihotanga iho. Ko te wehi ki te matū nui i te rangi te tīmatanga mai me te whakaotinga atu o ngā mea katoa. Kia tatū iho rā ōna manaakitanga atua ki runga ki a koutou katoa e hui nei i runga i tō tātou marae. I roto i tō tātou whare a Te Papa. Nō reira nau mai hara mai, nau mai hara mai, nau mai hara mai. Ka hoki atu anō ki te tāhuhu kore. Arā, whakahōnoretia te Kīngi Māori a Tūheitia e noho ake nei i runga i te torona tapu waihotanga iho ōna mātua, otirā ōna tūpuna. Tatū iho rā ki tōna whaea Te Ātairangikaahu, e whakataukitia ake nei ko Te Ātairangikaahu ki te rangi, ko Tūheitia ki te whenua. Kai ō tātou mate. Tē taea te whakahua i a rātou te tokomaha. Hoi nō ka tika me mihi rā ki tērā taniwha hikuroa kua ngaro nei te tirohanga kanohi. Arā, a Haami Jackson i ngaro atu rā ki te kōpū parapara o Papatuanuku inanahi. Kua huri atu rā te tuarā ki ngā kāinga maha. Kua tae atu ia, kua tae atu rātou ki te huihuinga o te kahurangi ki te wahangūtanga o te tangata. Kāti, e tangi ana, e mihi ana ki a rātou. Piki mai rā, kake mai rā, homai te waiora ki a au e tūtehu ana te moe a te kūia i te pō. Pō, pō ira rua. Papakitu ana ngā tai ki te reinga ka pō, ka kua tae mai koutou, kua awatea. Nō reira haere mai. Haere mai e rau rangatira mai. Haere mai e te mana te tapu te ihi, haere mai rā koutou ngā kanohi. O ō koutou mātua tūpuna kua huri ki te pōroto. Haramai rā koutou. Ngā mātao waka katoa, nau mai, haramai. Ngā waewae tapu ki runga ki tēnei papa, haramai, haramai, haramai. Kei ngā iwi katoa kei roto i a koutou. Ko ngā tōpito katoa o te ao, nau mai, haramai, nau mai, haramai. Nau mai haramai ki te Papa Tongarewa e tū nei. Nau mai rā ki te te whare e manaaki nei i ngā taonga tuku iho, e manaaki nei i ngā toi o te ao o Aotearoa puta noa i te ao katoa. Haramai rā ki te pātaka o te kupu, o te kī, o te toi, Ngā mahi a Rehia. Haramai. Haramai. Haramai rā i runga i te kaupapa i haramai ai koutou. Haramai. Haramai. Tēnei ka huri ki te reo Pākehā. Kia māmā anō hoki te āhuatanga ki a koutou e whakarongo mai ana. Koina tēnei tonu te reo mihi e mihi atu nei. First and foremost, all praise be to that divine being that brought into creation heaven and earth and all things seen and unseen. And secondly, take the opportunity to greet my king, King Tuheitia, who resides upon the throne bestowed to him by his mother, the late Queen Te Atairangikaahu, and by the line of kings stretching back to King Pōtatau I. And take the opportunity also to remember those who have passed away. Yesterday, Wellington was rocked, and certainly the local tribes and the many various organisations within Wellington farewelled a great man who participated over the last 20 years in dealings with Te Papa, and with the old museum, the Dominion Museum. We take the opportunity to say to him, haere hoki atu. And indeed to all of our kin and friends who have passed away in the weeks and months and in the years gone. And say to them, haere, hoki atu rā ki te tīmatanga ki te whakaoti. Go, return and take rest. And lastly, and certainly not least of all, to each and every one of you who have come to Te Papa Tongarewa, who have come to this place wherein our arts, our history, our treasures are stored and displayed for all people. Nau mai hara mai, nau mai hara mai, nau mai hara mai. Welcome, welcome, welcome. Welcome to Te Papa Tongarewa, each and every one of you from all the various parts of New Zealand and from all the various parts of the world. And we're quite aware that there's still many of you to come. So if you like, you can pass on this welcome to them. But for your time here at Te Papa, enjoy yourselves. And on behalf of the Te Kaumātua and on behalf of Tainui, we welcome you here to Te Papa. Enjoy your time and take the opportunity to go and see our exhibition on, on the fourth floor. We've got to put a plug in. but enjoy also the other exhibitions that are here, which are created and produced and supported by the Te Papa staff for the benefit of all of New Zealand and indeed the world. So to each and every one of you, e koro mā, e kui mā, ladies and gentlemen, e tama mā, e hine mā, uh, to our young men and women in the room, nau mai hara mai, nau mai hara mai, nau mai hara mai. Welcome, welcome, welcome. Whakataurangi ake te here. Ki taku ate, pupu ake nei te mauri o te aroha. He hononga ki te iwi kua whakangaro ki te pō, te pō uriuri, ki te pō i oti atu. Kei ngā whakaoti herea ki te rangi, hei huarahi atu tihei mauri ora. Tau ara i te pō, ko rātou te hunga mate rātou ki a rātou. Tau ara tā, ko tātou te pito ora, e hui nei, e mihi nei, kua whakakotahi nei i roto i te wairua atawhai o ngā mātua tipuna otirā te rungarunga rawa. E hui nei i runga i tō tātou papa, i roto i tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka hui. Tū mai awa, tū mai moana. Ko au e Kaitawhiri anō tērā i tipu au nuku tipu au rangi whatitiri ngo whatikerau uru māra. Tērā hoki rā taku manu nā Tāne ka tatau atu ki roto o Nukungae. Mai i aku kia mai i a rawe mai aku ka takaia. Ka takoto ki rawe kori runga kori raro kori Tāwhirimātea. I kō rā hoki koe tū mai ai ka hurā te Tamatea-nui ka hurā te Tamatea-roa. Te kawa aku nuku te kawa akarangi tai anuku tai arangi te kura mai hoki ki kawe ou tētere ki kawe anuku ki kawe atai oi tīmata kōkiritia. Watu waka ki uta, watu waka ki waho. Whakangaro te waka nei a Tākitimu, a, a, whakangaro nei te waka nei a Tākitimu. Ko Tākitimu te waka, ko Tamatea-Arikinui te tangata, whano, whano, haramai ta toki, haumi e, hui e, tāiki e. Tuatahi atu rā, he mihi ki te Atua nāna nei ngā mea katoa. Koia tonu te runga rawa, koia te tīmatanga, koia te otinga, nā reira e pā, tēnā koe. Te Papa Tongarewa, te wharepuni o te wā, kai te mihi. Tōhono iho Waiki, kai te mihi hoki te whare āhuru mō te tangata. Kia ora. Tērā te wīra e hikohiko ana mai, rārunga ana mai o Ahumairangi, o Taranaki, e wāhiru ana, ā, ko Hāmi tonu tēnā, kua takoto. Tika rā tō kōrero, he taniwha, he taniwha tēnā, kua taniwhatia, ā, nō i roto i Te Whanganui-ā-Tara, ki te taha o Ngake, o Whātaitai. Ā, e tika ana tēnei wā kia mihi atu ki ngā tini aituā kei runga i a koutou, kei runga i a tātou, ki a rātou, haere, haere, haere atu rā, haere ki te pūtahitanga o Rēhua, haere ki te wāhi kua tauiratia mō tāua, mō te tangata. E, e hoia tō koutou waka, tō waka aituā, ki muri ki te Waihou, ā, Kia karangatia e tō koutou tīpuna a Hinenuitepō. Āpiti o Tātaihono rātou ki a rātou, āpiti o Tātaihono tātou te ngora ki a tātou. Ā tuatahi e tika ana, i runga i ngā kōrero mō Haami, kia mihi ki te tangata whenua o tēnei rohe o Te Atiawa heoi anō Taranaki whānui. Ā, ka tika hoki kia mihi atu ki a Kīngi Tūheitia me tana hoa Te Atawhai, me te kāhui ariki, ā, ā, Te Ātairangikāhua, Kāhu, ā, Kuini kua wehatia. Ā, Tainui waka, Waiko, Waikato taniwha rau, he piko, he taniwha, he piko, he taniwha, ā, kai te mihi ki a koe, e te koroua, a Shane, tēnā koe, tēnā koe i mihi mai ki tēnei rōpū, nā reira mihi mai. Mihi mai rā ki a mātou i tēnei mō tēnei kaupapa e tika ana, ā, ko te manu, manuhiri tūārangi, nō tāwāhi kua tatū mai, heoi anō, mai ngā tōpito e whā o te motu, mai i ngā hau e whā, mai i ngā kokonga e whā, ngā tai e whā. Nā reira, mihi mai rā, mihi mai rā. Ā, e tika ana, he kaupapa whakahirahira ko tēnei. Ko tēnei te kaupapa mō ngā ipurangi me ngā o o Aotearoa, ngā rōpū e whakahaere ana i ngā ipurangi, ā, ko te papa hoki tērā. Nā reira, mihi mai, mihi mai rā. Ā, i roto i ngā kōrero kua puta mai i a rātou, i ngā whakahaere, kaiwhakahaere o tēnei rōpū, e pēnei ana taku whakamārama i ā rātou kōrero, māu tēnā kīwai o te kete, māku tēnei. Ehara taku tō i te tō takitahi, engari he tō takitini. Nā reira, mihi mai rā, whakatau mai rā ki a tātou. Ā, heoi anō, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, i tēnei wā, ka huri au ki te reo tuarua, kia whakamārama ake hoki i ngā kōrero pēnei ana. So, first of all, um, like yourself, Shane, I'd like to um, acknowledge um, God, our Most High, um, who is the beginning of all and the end of all things. Um, I would also like to acknowledge our wharenui, or our meeting house of the time, that is Te Papa Tongarewa, but of course, Te Hono i Hawaiki, uh, uh, the marae, uh, which is above. Um, and you're correct also to mention Sam, Sam Jackson, who is a very well-known kaumātua throughout Wellington, um, and his, he will be greatly missed. Uh, you alluded to him being a taniwha, and um, as I say, he is now uh, alongside those other taniwha who are in the harbour, Ngake and Whātaitai. Um, I acknowledge, of course, our local iwi, Te Atiawa, and Taranaki Whānui. Um, and like yourself, I, I note um, and um, in a note of respect, uh, accord that to King Tūheitia and, of course, uh, his mother Te Ātairangi-kāhu, um, and to Tainui Waka and Waikato of the many taniwha. Um, There's a bend, there's a taniwha, there's a bend, there's a taniwha. Um, so, welcome on, on this very important occasion, uh, National Digital Forum. Um, and as I noted, uh, Te Papa, of course, is, is a leader in this field alongside many of the other uh, groups that have come along. And um, looking at the notes and observations made by um, Andy Neal, one of the things he talked about um, in, in his introduction was, was the value and the importance of coming together, working together, and that the uh, sum of the parts is greater than the, than the parts. And so, as I observed, there are a couple of uh, well-known proverbs um, that fit that and sort of reflect that, which is um, I, I will take this um, handle of the kete or kit, and you take that handle, and together we will lift um, the basket. Um, and also, um, I alone can only do so much. Uh, e. However, together we can do much more. Engari he toa takitini. Uh, nā reira, heoi anō, uh, āpiti tātou hono rātou ki a rātou, āpiti tātou hono tātou te ungara ki a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, uh, tēnā tātou katoa. Tātou wai. Uh, i te mea kei te ngaro uh, tā tātou kai, kai waiata i tēnei wā, uh, māku te tēnei, tēnei waiata. Pine pine te kura au, te kura whanake te kura raro ia warua, ko te kura nui, ko te kura roa, ko te kura o tawhiti nā tūhae. Tēnei te tira hau, tēnei hara mai nei, ko te umurangi nā te whatu i a whiti nau mai e tama ki te tai ao nei. Ia whakangua koe ki te kahi katoa, ki te tūmatakuru, ki te taronga o ngā, ngā tairora e nā hau e kupe, i waiho i te ao nei. Piki ake kake ake i te toi huarewa, te ara o tāpaki, i piki ai ki runga, i roko hina tūra, mai kuku mākaka, hāpai o Maui, he waha i pāmai. Taku wahine purotu, taku tāne purotu. Ko rua ko te tau e. Nā reira, kia ora tātou. Um, unfortunately, I have managed to misplace my um, uh, singing leader, uh, so I've just uh, did that instead. So apologies, so apologies for that. Um, and heoi anō rā, uh, ka mutu ngā kōrero, tēnā tātou, tēnā tātou katoa. Kia ora. Nā hei whakaoti atu i tēnei wāhanga ka mutu te hara tonu ngā mihi ki a koe Basil e tū mai rā. Au i roto anō hoki te āhuatanga o ngā tātou kū i o koroua. Te āhuatanga o te whakatakoto mai i ngā kōrero, anō ka mihi ki a koe. Me tō reo tō tahi e hāpai nei te rangi o tō tātou waiata, a Pinepine te kura. Ehara rā i te waiata noa iho, ehara hoki i te waiata whakangahau, engari he waiata a te hanga koroua. Nō reira ka mihi rā ki a koe. Ka mihi rā ki a koe me te whakamahi anō ki tērā waiata me ngā kupu o roto. Te ara o Tāwhaki i piki ai ki runga. Koe tēnei ko te huarahi e whāia ana e koutou. Nō ngā ko koutou rā kei te whakatāwhakihia i a koutou kia pikitia te ara ki te rangi, kia kitea he aha ngā painga, ngā huhuatanga kei reira. Nō roto i ngā whiriwhiringa kōrero, nō roto i ngā whiriwhiringa whakaaro, a koe tērā ko te ara whata ki te rangi, ko te ara angi tama wāhine, ko te ara angi tama tāne, arā, ko te ara o Tāwhaki. Nō reira ka mihi ki a koe, ki a koutou katoa, hoi nō rā tēnei te whakaoti atu i ngā tātou mihimihi i tēnei wā, and uh, once more to, to finalise and end our proceedings here with the whakatau, uh, to, um, uh, to welcome you all once more to Te Papa, and uh, to take the opportunity to, uh, to. to say that the words of that particular ancient song sung by Basil on your behalf, there is a portion in that song which says, Ko te ara o Tāwhaki i piki ai ki runga. The pathway of Tāwhaki by which he ascended to the heavens. And for what reason? But for knowledge. So all of you, all of us, are on that similar path and made much more uh, appropriate in the other whakatauki, the other proverbs used, ehara taku toa i te toa taki tini, engari he toa taki mana. My powers, my prowess, my abilities are not of my own, but are of the collective. And so collectively as you move through your, your wānanga, through your uh, sharing and through this forum, uh, you look to take Aotearoa and your various organisations uh, to a better place. Nō reira huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tēnā haramai. Tēnā, kia pai hoki. Welcome. Tēnā. Welcome, welcome. Tēnā. We're not always Mōrena. Take care of you. Have a great conference. It's going to be this way. Oh, we'll do that.